Nisa. Dan aku Manda. Jadi guys, hari ini kita mau unboxing dan review. Ini gak ada yang bisa nih. Apa tuh? Ini tadi baru dilurusin jarinya. Ya, unboxing dan review Power Gauntlet. Ini dari Hasbro, lininya Marvel Legend guys. Ini kan aku udah komplit nih kanan kiri. Iya nih, keren nih itu ya. Ini dari Hot Toys edisinya Cos Baby ya, yang yang kiri Infinity Gauntlet, yang kanan Power Gauntlet. Nah, aku juga udah pakai. Nah, ini juga sama dari Hasbro. Kalau ini versi lebih serius dari Infinity Gauntlet. Jadi ini tuh sama kayak ini, cuman yang ini tuh Power Gauntletnya guys. Ya, Wah, oke. masih bagus banget ya. Langsung unboxing aja ya. Nah, Soalnya sabar ini ya. masih shipment box nih. Iya nih, dalamnya belum kelihatan. Yuk, Aku Aduh, pegangin ya. berisik banget ya. Taruh dulu ya si batu-batu indah ini. Aku bantu megang dong. Oke, kamu tidak berguna hari ini. Apa-apa, biarin. Kan tangannya lagi bengkak ya. Tangannya bengkak. Wah, ini dia guys yang kita tunggu-tunggu ya. Widih. Udah gak sabar banget dari sejak nonton Endgame sampai Benar. sekarang. Jadi guys, di boxnya juga udah kelihatan ya si Power Gauntletnya ya. Iya. Wih, batu-batu akiknya nih. Batu akik ya. Iya, menyala-nyala nih. Di pinggirnya ada versi berdirinya nih kalau teman-teman mau lihat tuh kayak gitu ya. Power Gauntlet, and di belakangnya sama saja. Katanya nih artikulasi, berartikulasi sih Kayak gitu ya. Terus tadi ada bacaan di depan juga katanya. Apa tuh? Ada bunyi. Ada bunyi. Nih, Wow, lights and bercahaya sound. dan berbunyi. Betul sekali. Kalau gitu langsung aja lah kita buka ya. Boleh. Ini pakai apa sih bukanya? Itu pakai itu apa? lagi. Cutter lagi. Cutter lagi men. Oh, ada pinggir men. Dari kamu aja. Betul. Wih. Wah, Apa? keren banget. Bener udah keren Asli. langsung. Coba. Ini aku sudah melihat jari-jarinya. Yes. And we got sejenis manual guys. Tara. Kamu udah lihat jari-jarinya? Udah. Ini nggak akan jatuh di gua kayak gini. Udah, ya ada Wow. Wow. Packaging yang indah. Oke. Gede sekali ya. Aku yang tarik. Ngerawat. Oke. Besar ya. Wow. 11-12 semen ini ya berarti ya. Ya, dan ini kan tangan kanan ya. Kita harus bertarung nih. Iya. Berarti ini ada ini juga ya, colokan buat mengganti baterai. Bukan Ada colokan ya, tempat baterai sih. baterai. Nih guys. Wow. Dan itu masih luas jari-jarinya ya, belum nyangkut. Ini bagus banget ya. Tuh. Ah, iya. Jadi ada di dalamnya tuh ada kayak apa ya, semacam apa ya, ditarik gitu loh. Sendi-sendi apa yang ditarik-tarik tuas ya. Tuas. Untuk menggerakkan si jari-jari ini. Wow. Terus ini juga si batu-batunya ya warnanya sama ya, hijau, ungu, biru, merah, orange sama kuning. Yang bikin bagusnya itu apa coba? Jadi batunya tuh nggak rata gitu guys. Jadi dia gerunjilan gitu. Jadi nggak kayak mainan anak-anak yang batunya tuh rapih. Tahu nggak sih yang mulus-mulus gitu? Iya. Jadi ini kelihatan kayak keren banget. Merahnya juga bagus ini. Kamu suka warna merahnya? Bagus ini, merah marun. Iron Man banget nih. Wow. Iya. Dan ini kayak nggak gampang baret ya. Basically jadi Ini kayak tuh semuanya plastik kan? Nih, dalamnya atau tangan bagian dalamnya kayak gini. ini apa ya? Apa Bayangin ini? dong. Kayak karet guys. Sejenis Karet kayak yang karet lebih pet gitu. ngedop gitu ya. Yes. Wow. Kayak gitu. Terus yang dalamnya kayak gini guys nih. Jadi ada kayak tempat buat Mirip kan sama ini kan? pegangan sama yang bisa ditarik. Oke, kita coba masukin baterai. Hayu. Jadi untuk pasang baterainya ada sebuah tempat rahasia ya. Jadi di sebelah sini nih ada kayak lubang kecil yang bisa kita tarik. Kita buka. Terus kita butuh obeng. Bang. Nah, ini keahlian Nisa. Keahlian aku. Yes. Terus kita pasang baterai di sini. Nih ya, kita butuh 3 baterai. Kita udah nyiapin ya guys. Ya. Nih baterainya kurang lebih yang apa nih? A2 berarti ya. Kita
kita pasang di sini. Yuk. Ini biar Abi bantu. Enggak. Biar Abi bantu. Ini nggak included ya guys, jadi kalian harus beli dulu di warung terdekat. Atau kalau nggak bisa beli baterai, kalian bisa pakai baterai bekas yang masih bisa dipakai. Comot dari remote. Comot dari remote Anda ataupun barang elektronik lainnya. Itu sekali. Oke, udah. Yes. Kita tutup lagi, men. Nah, nih tutupnya, cupnya. Ini tuh ya, kita harus pinter-pinter ya, masukin dulu sih depannya. Kayak gitu guys, baru di rapetin. Nah, seperti ini. Yuhu, sudah rapih lagi seperti sebelumnya. Wow. Kita sekarang coba mainin ya. Ya, aku udah penasaran sama bunyinya, apakah sesapi Infinity Gauntlet? Let's go. Oh. Wow. Oh, ini kayak mesin ya, mekanikal gitu. Yes. Lebih keren nih. Wih, gitu. Wow, oke, seperti itu ternyata. And the batu. Wih, wih, wih. I'm Iron Man. Wih. Mirip. Sama gak sih suaranya? Kasih, apa ya kayak lebih ya mekanikal. Iya, bagus. Keren. Coba mainin, Man. Pakai. Oh, berat. Akan menjadi Tony. I'm Iron Man. Mana jempol gue mana? Hati-hati. Jempolnya nggak bunyi. Kurang ini kayaknya kurang narik. Kamu lemah. Iya, aku lemah. Ha. Wow. Oke, kita coba bandinginnya sama si Infinity Gauntlet. Iya. Ya, ini dia perbandingan antara Infinity Gauntlet Dan Power Gauntlet. kalau dilihat sekilas ya, yang Power Gauntlet itu bawahnya dia rata. Iya. Kalau yang Infinity Gauntlet ini pinggirannya dia lebih melengkung ya. Betul sekali. Jadinya yang ini lebih stabil guys kalau diberdiriin kayak gini. Nggak usah Kalau takut yang jatuh. ini mah rada oyag. Oh ya Kapten. Kalau dari segi warna udah jelas lah ya. Yang ini merah ala Iron Man. Yang ini tangannya Thanos banget warnanya ya. Warna apa Iya. ya? Emas ya mungkin ya. Apa ya? Tembaga. Tembaga ya. Nah, tapi kan tadi kamu bilang kamu suka sama warnanya. Kalau aku sih jujur ya kurang suka nih karena terlalu marun guys menurut aku. Iron Man itu kan mestinya agak metalik gitu ya. Tapi karena marun kayak gini jadinya nggak usah khawatir nih buat mainin, jangan ragu ya. Jadi nggak akan baret. Iya sih. Nggak mudah baret warnanya. Betul. Nice. Ya, terus dari segi batu nih guys, Infinity yang Stone Stone-nya ya. Yang tengah. Nih, kalau yang ini tuh Seperti itu ya. Kita nyalain. Ya jelas dari suara udah beda, ini suara sapi. Yang ini suara mekanikal. Dan dari warna juga ya, kalau lagi mati yang ini tuh kan ini solid banget nih kuningnya. Kalau yang ini dia tuh semi transparan gitu guys. Jadinya menurut kita yang ini lebih akurat sih dari segi warna ya. Begitu juga dengan batu-batu yang lainnya guys. Kayak Time Stone, terus ada Power Stone, terus Space Stone, Reality sama Soul Soul Stone-nya ini ya sama mirip ya. lah ya, sama-sama. Terus dia juga punya fungsi ini, Man. Iya Lock. nih, ini ada fungsi lock sama ya yang di tangan Thanos juga ya. Oke, pertama kita turunin dulu si locknya. Pap. Jadi kita tuh bisa ngunci jari-jarinya. Aku pengen ngunci 4. Nah, gitu. Jadi dia nggak akan kembali lagi guys. Ya, sama sih juga ya. Ini juga bisa. Keren sapi banget ya ini monster. Nah ini kalau misalkan mau di ini ya, kalau misalkan mau dilepasin ya tinggal kita lepasin aja, dibuka aja kuncinya. Nah, dia akan kembali lagi. Seperti itu guys. Iya, kalau yang ini maaf ya, memang udah lama jadi ya begitu. Udah keceklik ya. Seperti itu. Dan bisa dilihat sendiri nih sama teman-teman ya dari segi size-nya sendiri ini kok mirip ya. Iya. Jadi sebenarnya ini bukan yang dipakai sama Iron Man, bukan, tapi ini yang dipakai sama Hulk ya. Kalau kalian nonton Endgame pasti tahu banget adegan ketika Hulk lagi tik ngembaliin setengah populasi alam semesta pakai ini.
tadi unboxing dan review Power Gauntlet. Ini dari Hasbro, lininya adalah Marvel Legend ya. Ini kita beli di harga 2,3 juta. Yang ini juga sama ya harganya. Nah, sebenarnya Hot Toys juga ngeluarin sih ya. Betul sekali. Cuman kalau dia tuh lebih kepajangan. Dan mahal banget guys itu. Iya. Kayak sekitar 10 atau 11 juta. Tapi Terus- nggak bisa dimainin juga. Iya. Cuma ditaruh doang ya. Iya, tapi itu batunya juga nyala sih, Nyala, iya. Infinity Stone-nya. Bagus sih. Iya, cuman dia nggak bisa dimain kayak gini kan. Kalau ini jari-jarinya bisa kita mainin. Bisa dimasukin lah ya gitu. Jadi sebenarnya lebih multifungsi ini dan harganya lebih murah. Oh pasti. Yaudah, thank you nih buat teman-teman yang sudah menonton video ini dari awal sampai dengan selesai. Jangan lupa untuk like, comment, dan share video ini ke seluruh sosial media kalian. Dan yang paling penting guys, jangan lupa untuk Subscribe karena itu gratis guys. Akhir kata aku Nisa. Aku Manda. Kita pamit undur diri sampai ketemu di next video. Bye bye.